Discount kana tu. Bélém kanggu lage bélé di record. Sé ngoluké lagasung arang, okoi, nati jomai kídí supak kangtoka. Sé Lokhipur bok nati jomai party. Telam. Sé Doley. Odokké sé, no oko jad? Morang. Morang ei. Oh, no lagasu okon? Nati jomai. Nati jomai. Nati jomai. Rasong mujurok nati jomai. Rémpé na? Rémpé. Odokké no sin ei? Ngosin baru nati jomai bona sé rasok. Odokké no? Ngosin nati jomai, ekiyong ebong baru ngolu. Ekiyong ebong. Sob, mane, sokru ongom okoyém bomník gana kapé idun baru? Míjí sémsin ngolu édélo sin gíl kala mang toitikpé. Odokké bík ésang édíl duda ko ngolu apin agom ko dobo kapém na gísata. Oh. Ngolu Alpoti party apíngé miligel gítak bona. Oh. Bose ko mang ngolu sarijon ko. Aro karu bole aro dung ngolu lengkanye. Bole hin bu. Aro. Botin nati jomai nge. No, nati jomai nge. No, lagasung lato. Lagasung ngo. Oh. Bodoti lagasu bokém lata. Oh. Lagasung ngo omdak ko. Oi, duru ko abang. Oh, bísin camera ngam mari ko ra, bísin bík marinam sin video bonainam aipé kaparak de. Ai, sin mutta bu. Asan dulu aipé aila gídung ai. Aila gídung, aila gídung. Aila gídung. Baru aila gídung, aila gídung. Posak pola. Ngolu míjí sém apiné rusak dobo kotna ngolu gísarung apíng. Aye ngok channel sokin noluk asin ayang apurém ngo torok sudung orok ngo sin asin asé sagluk. Aida. Sé oko oko ngo bokdang. Pimeng sampai itu larago. Original kigong la. Itu la. Original kigong. Okai grass carp. Grass carp. Omon, grass carp. Ada bulu bona. Aida ba. Sém sosangu dawam dari kang ngolu. Oh, aya, aya baru supak sin doku sulai. Karon ngoluin result sém tatkunam lagang lom dung sém. Silo good result lenye kuda. Ayo baru sé aru bole bulu, na mam apung gubota, rangam na gubotang na. Rangam gubota. Odokké war kapaye. Sang paru nino. Sang paru. Oh. Okai, doi bilara na pa mara. Oh. Pai. Pai ba. Subo ke puto ko. Ngo okolai busy lunga je. Baru supak sin dura malong me. Jolpan dogela supak, aru okokko ikan je bulu ibom ye bona. Dei. আনন্দ সিন্ধু আৰু জন বন্ধু কৌটি মদন মোহন গোপী পৰম পৰমানন্দ সিদ্ধমুনি বৃন্দ সাদৰ বন্দিত যা কৰি পদবন্ধ। আলয়া প্ৰলয়া সৃজয়া জগত জাহিৰ পৰম বিভা যাহু নামোদয় অলম পাপী পাৱত ভুৱন। তুই গোপাল তেৰি নাটক বিমুখ ধাম, ভূ সভাসদ আদিগণ পুন মন কে। কহিকো পাপ হৰ নাই আত পৰ জনিত কাম। কহে কৃষ্ণ কিঙ্কৰ আপোন উদ্ধৱ ডাকি কৃষ্ণ জয় গুৰু শংকৰ সৰ্ব গুণাকৰ। যাকেৰি নাই কম। তুহাৰী চৰণ ৰেণু কোটি বাৰ কৃষ্ণ কৃষ্ণ শ্ৰী গুৰু চৰণ আগৰ নাতি পৰিয়াল সহ প্ৰভুৰ চৰণত প্ৰণিপাত জনাই আৰু অতি বুজন পৰিমাণৰ মনস্থ কৰি পেলাই ইয়াত আহিছে। এইখিনি কৰোঁতে অনেক আগপাক ধৰা টোকাও ভুল ত্ৰুটিও হ'ব পাৰে। সৰ্ব অপৰাধ মন্থন কৰি দুজনা গুৰুৰ অভয় চৰণ ছত্ৰত থাল সৰ্ববিচিন্ত স্মৰণ ভক্তি কৃপা কৰে। কৃষ্ণ হৰি ৰাম। কুশল। Idom rokai, lambo lo. No idom rokai, lambo so rokai. Apin dokabo ne? Dokabo.